Patrzcie, jaka piękna rybka, chcę wam dać całuska. Moi drodzy, witam was w tej scenerii, takiej troszkę niestandardowej, powiedziałbym. Słuchajcie, ja tutaj lecę na dwie kamery, tutaj jest, znaczy prawdopodobnie, nagrywam w każdym razie na dwie kamery. Tu jest jedna, tu jest kamera druga, żeby był ogląd sytuacji, że tak powiem, z każdej strony. Jak to wyjdzie, to zobaczę dopiero w praniu, jak się nagra. Słuchajcie, moi drodzy, czemu my się tu znaleźliśmy? Mi jest generalnie zimno, bo otwarłem okna w chałupie, bo może być generalnie smród. Może być smród. Powiem wam, rzadko kiedy tak się boję przy nagrywaniu filmów na YouTube. Znaczy, nie boję się w takim sensie, wiecie. Dobra, po kolei może, bo może troszkę chaotycznie mówię. Słuchajcie, co ja tu mam? To jest tak zwane rakfisk. To jest, moi drodzy, rybka rodem z Norwegii. Bardzo tutaj dziękuję mojemu kamratowi i widzowi Zero Humanity, bo to on pomieszkuje w Norwegii i mi taki przysmak tutaj przywiózł. No i generalnie co to jest? Ta rybka to jest, moi drodzy, pstrąg, tak? O ile się nie mylę, tu coś jest napisane. Steinsas Siden 1890 rak thread, coś takiego. No ja te mowy tam skandynawskie to tak średnio. Tak to wszystko tutaj, moi drodzy, wygląda. W temperaturze było przechowywane dobrej. Dzisiaj jest, moi drodzy, znaczy 14 kwietnia upływa termin, mamy dopiero 14 marca, także no, to jest w ogóle Opredet Fisk fra Denmark, czyli to jest generalnie z Danii tak naprawdę, ale prezent był z Norwegii. Co w tej rybce jest takiego wspaniałego? To jest, moi drodzy, rybka, no generalnie sfermentowana. Sfermentowana, zgnita ryba, która była, według tego co wyczytałem na YouTubie, najpierw moczona w beczce z octem, potem była zasypywana solą. No i generalnie jest to coś, co w Skandynawii, w Norwegii, w Szwecji, w Danii jest przysmakiem. U nas raczej nie, a Amerykanie jak to jedzą, to żygają. I teraz słuchajcie, ja mam trochę stresa, ale widziałem różne filmy, gdzie jedzą podobne rzeczy ludzie. Znaczy głównie to ten surströmming, z którego już sobie robiłem jaja. Ale ja tu postaram się do tego podejść, no, jak człowiek z mózgiem, a nie z gównem zamiast mózgu. Także nie będę tutaj na siłę żygał, a jest taki jeden youtuber, który często gotuje i tam wita w swojej kuchni, który żygał od zapachu parówek. No, ja postaram się takich obscenicznych debilizmów nie robić, ale mam troszkę stresa, no bo mam świadomość, że tak jakby ludzie ze środkowej Europy jesteśmy przyzwyczajeni troszkę do innego rodzaju jedzenia niż sfermentowane, zgnite ryby. Aczkolwiek ja, plusem na pewno jest to, że ja lubię rybę, lubię rybki i generalnie myślę, że poradzę. Teraz to nie jest wszystko, bo mam tu też flaszeczkę czegoś takiego, moi drodzy. To się nazywa, nie wiem czy ja to dobrze wymówię, no, łap ostrość. No, Gilde Jule Aquavit, pół literka, 40 V. Jest to, moi drodzy, norweska wódeczka, która jest właśnie przeznaczona idealnie do konsumowania z tą rybą. I generalnie jak sobie Szwedzi czy tam Norwegowie, Skandynawowie siadają przy stole, to taką rybkę zapijają sobie albo piwem, albo takim właśnie Jule Aquavitem, który ja też dostałem. Także kolega też, ten właśnie kamrat, polecił mi tego troszkę spożyć, bo wiadomo, tu inna flora bakteryjna i może się to na organizmie troszkę negatywnie odbić, także moi drodzy, tutaj bez żadnych cięć. Tutaj jest moje ulubione kielony, widzieliście, z mapką, o, widać, mapka metra londyńskiego. Także pojedźmy kawałeczek pod tą rybkę, bo ona taka smutna. Ja to, prawda, po naszemu odbiję. 40 V. Jak to pachnie? O, ho, ho, ho. Pięknie. Także, moi drodzy, wasze zdrowie. Maluszka, bo wiecie, pod tą rybę, żebym się przy tym nie obalił, nie? I to generalnie, wiecie, dezynfekcja organizmu i tak dalej. W ogóle przepraszam, że ja tak raz patrzę tu, ale tu dużo rzeczy muszę ogarniać. Dobrze. Także sieknijmy maluszka, moi drodzy, wasze i tutaj wasze zdrowie. Pyrsk, prozit.
Dobrze wchodzi, fajnie. Ładny posmak taki, nieordynarny. Okno otwarte, tutaj przyrządy. Nóż z Ikei, także wszystko się zgadza. Skandynawsko. Nożyczki. Jakie są plany, moi drodzy? Otwieramy to. Wyciągamy tą rybę. Ucinamy jej łeb. Wywalamy, tu mam hasiok. Rozcinamy ją w ten sposób, jak do filetowania. Tam będą bebechy. Ja tu mam czy bebechów nie ma? Bebechów nie ma. Tam powinien być tylko kręgosłup. No, najgorsze jest to, że to może śmierdzieć. Dobra, już się nie srajmy. Nie jesteśmy dziećmi w końcu. Tak by się wydawało. Przynajmniej może ma tu gdzieś jakiś dings to taki. Nie, to jest, wiecie, to jest tak szczelnie zalakowane, żeby tutaj nie miało prawa nic kompletnie się zapachu z tego wydostać. Dobra. Chuj mi w dupę. O! O! Moi drodzy. Wiecie, co mi przychodzi do głowy generalnie powiedzieć? To śmierdzi gównem. To śmierdzi gównem. No może nie, no. Może przesadzam. Łowiliście kiedyś ryby i na przykład znaleźliście zdechłą rybę zgnitą? Taką na słońcu, co się rozkładała? No to właśnie podobnie pachnie. No, żygać nie będę, ale nie ma miodu. Dobra, jest. Chcecie zobaczyć z bliska? Nie, bo się z tego leje. Trosz? O! O! Ha! Fajnie, fajnie. Tego sobie na pamiątkę raczej nie będę zatrzymywał. Dobra. O! Ho, ho, ho! Shit! Dobra. W ogóle wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym tą rybę umył. Także ja ją umyję i zaraz tutaj wrócę, bo ona jest cała w takim jakimś sosie oleju. Ja ją umyję i wrócę. Nie idę żygać, żeby nie było. Dobra, moi drodzy, jestem. Opłukane. Nie ma najgorzej. Nie ma najgorzej, powiem wam. Dobra. Teraz będzie brutalnie. Także ci, co są, wiecie, czuli na tego typu sprawy, to niech nie patrzą. To nic fajnego nie będzie. Behedet. Do hasioka. Jakbyście kiedyś to jedli, pamiętajcie potem, żeby od razu te śmieci wywalać na... No, nie trzymajcie ich generalnie w koszu, tylko je wywalajcie od razu, bo będzie bida. Dobra. I tutaj to robimy klasycznie, tak jak przy filetowaniu ryby. Przecinamy ją sobie tutaj. Ja nie mam niestety noża do filetowania. To jest taki nóż do mięsa. Ale musimy sobie jakoś z tym poradzić. Dobra. Dobra. Powiem wam, tego jeszcze nie robiłem nigdy. Ryby jeszcze nigdy na żywo nie oprawiałem. I z tego już w zasadzie możemy sobie zjeść. Ja nie jestem żadnym stukmistrzem od ryb. Także ja się postaram tutaj tego mięska sobie jak najwięcej zachować. Ten kręgosłup tutaj nie odchodzi tak łatwo.
O, całkiem spoko. Dobra, nie ma źle. Kurwa, dobrze, że to okno otworzyłem. Dobra, moi drodzy, to co niepotrzebne idzie raus. Kurwa, całe biurko będę musiał myć. Zostawcie worek ze śmieciami z taką dziurą, z tym w środku, to umrzecie potem. Moi drodzy, no i co? I tak mi się to udało pooddzielać od skóry, nie było najłatwiejsze, ale ja nie jestem żadnym rybomistrzem. No wygląda to jak ryba. Generalnie ma dużo ości. Trzeba uważać. Także ja bym proponował tak. Ja bym proponował jebie. Znaczy, moi drodzy, jak to mówią w pewnych kręgach, jebie. Ta ryba jebie. Jebie zdechłym zwierzęciem. Zdechłą rybą. Nie pachnie dobrze. Śmierdzi bardzo źle. Będę musiał wietrzyć długo. Także no. Pyrsk, prozit. A jak to go dają tam te Skandynawowie? Skyll. Czyli coś takiego. Skill jak chuj. Moi drodzy, spróbujmy, bo w sumie najważniejsze jeszcze przede mną. Weźmy sobie taki kąsek. Oczci jest wpierony. Taki kąszczyczek. Dobra. Powiem wam tak. Konsystencja jest całkiem inna. Jakbyście się spodziewali. Jest w porównaniu do tych ryb, które jemy tutaj, jakieś tam, nie wiem, mintaje albo inne karasie, co jedzą gówno, to jest bardzo miękkie. To jest bardzo miękkie, bo to, moi drodzy, leżało w beczce, no, łap ostrość. Leżało w beczce z octem, a potem było zasypane wieloma kilogramami soli. Muszę na ości uważać. Bardzo miękkie. O, ostrość. O, chyć się. Bardzo miękkie. Bardzo słone. No i generalnie powiem wam, nie będę żygał. Ryba jak ryba. Śnitkę chleba się do tego ukroić. Oni tam to jedzą z takie jakby mają wafle. Takie jak widziałem jak do naleśników. I tam sobie robią jakiś taki sos, jakby cebulka, coś tam śmietanowy. I tak to sobie Skandynawowie jedzą. Jedna moja prababcia miała rzekomo duńskie pochodzenie. Może bez to mi tak dobrze idzie. Powiem wam tak, jakby nie ten smród, który jest największym takim odstraszaczem, to jest dobre. To jest dobre. Tylko trzeba uważać na ości. To jest na pewno zdrowe. Generalnie, moi drodzy, ale smród jest. W pierwszym momencie normalnie zaszczypiły oczy. Zaszczypiły oczy, w gardle ścisło. Ale powiem wam, jak pierwszy szok mija, to jest całkiem niezła rybka. Także jeżeli byście kiedyś mieli okazję sobie czegoś takiego spróbować, to polecam, zachęcam, bo moi drodzy, trzeba horyzonty swoje generalnie kulinarne jakby poszerzać. No i to jest spoko, nie żygam jak widać. Także widocznie tamte parówki to były gorsze od tego. Spoko rybka. Zobaczymy za godzinę. Także, moi drodzy, co wam mogę powiedzieć? Na florę bakteryjną i dezynfekcję norweskie 40%, tak jak wikingowie. Jak ktoś się poczuwa do słowiańskiej historii, to jak ci wikingowie, co byli w drużynie Mieszka I, moi drodzy, na zdrowie, 100 lat, pyrsk, prozit, skyll. Helwietta fitta. Tyle, moi drodzy. Pięknie dziękuję za uwagę. Dajcie łapkę w górę, że nie żygałem. Piszcie wasze wrażenia, czy jedliście, chcielibyście.
Zapraszam na Facebooka, link pod spodem. Tela, papa. Ja se chyba jeszcze poleję.